ente abana bakibokora amatema na boigo gotigana na yo omoteri Kepha Bwonda oyo manyakante buna Pharry K oyo gotera matara country music ane kurwa sorgongo ruhagusi ni gobone so kirina gokwandira engana yabereke gonchokana na ase mitandao asama toka bwango igani gochiri boti ya bachi gonchokana ase mitandao chigote ya buna Pharry K niga baga komutachira nso mwana bweskuru egento kiabereke gonchokana ase mitandao na Pharry K nigeso kirina gote ya buna mangana yo abereka gokwanwa ni gare yo bulimo asona na babereka gote bunonde bwensi bwato busaiti bwangamana bwa manganayo abaka wesokia aniga gocha matuka make maiga Pharry K kobeka ebicha asomtandao asabetega kwa merengane yo asatebete buna bali babere bagokwana igoro yengane yo babere bakobeka byara nabande mbagendrete koligigwa igochinga keje Pharry K anyarega kubolya abantu babase kobeka asemtandao amangana abatabwati bwene bwabo nonyamaiga yogatebekana buna niga bagakomutachira nsomwana bweskuru asa marieta wankor kwa Pharry K Cowboy 045 kose Kepha Bwonda yona atenenira iga asokubeka mangana na igura kona komnyoke mitandao kageta abange baino mwanyarorire abantu bakonga accuse amangana ayo nakige kogera twachiri koja beka tene ninga na mangana abeire gakoba yobolimo amangana yobolimo abantu bangiwirite ndamwamu asenge njokero kende barore nyota yane kogendera bagote banga gombwatire ne selling kale which is not true dito bare kon accuse I was actually in my house na renge ko record nyomba nkuvuga ngamangana ko mnyokanara riyayiga yento kende kenga mneking keyo na kega tu achira iga nyancho police station on the bwensi p of what any concern on the bwensi p tete konoren information na bogo chaiga asomo CS oyo minto Elan Osendi for more information. Those who are false allegations aina mangana atarengo so bali mogendrete ko eneza mangana